Setelah selesai penjelasan tentang sifat yang wajib pada Allah, mustahil dan harus, dan selanjutnya sifat yang wajib pada Rasul, mustahil dan harus. Sekarang sebagai pelengkap daripada rukun iman, kita wajib membenarkan apa saja yang dibawa oleh Rasul daripada Allah, termasuk beriman dengan hal-hal yang gaib. Hal yang gaib di sini, semenjak mula-mula kita memasuki alam barzakh, yaitu alam kubur. Saya akan baca. Bismillahirrahmanirrahim. Wa alzamal khalqa tasdiqahu fi jami'i ma akhbara anhu min umurid dunya wal akhirah. Artinya, dan melazimkan Allah Ta'ala akan segala makhluk, akan membenarkan dan mengiktikadkan akan Dia, yakni akan Nabi sallallahu alaihi wasallam, pada segala barang yang mengkhabarkan ia akan dia sekaliannya itu daripada Allah, sama ada ia daripada pekerjaan dunia dan akhirat. Meunyoe dalam kata bahasa Arab, wajib tasdik. Tasdik ini membenarkan apa saja yang disampaikan oleh Nabi, yang kesemuanya itu daripada Allah, baik yang sangkut paut dengan dunia ataupun sangkut paut dengan akhirat. Wa annahu la yaqbalullahu imana abdin hatta yu'mina bima akhbara anhu ba'dal maut, wa awwaluhu su'alu Munkarin wa Nakirin, wa huma syakhsani muhibani hailani yuq'idanil abda fi qabrihi sawiyan dha ruhin wa jasadin, fayas'alanihi 'anit tauhidi war risalah, wa yaqulani, "Man rabbuka, wa ma dinuka, wa ma nabiyyuka?" Wa huma fattanal qabri wa su'aluhuma awwalu fitnatin ta'ridu ba'dal maut. Artinya, dan bahwasanya tiada menerima Allah Ta'ala akan iman seorang hambanya itu, hingga percaya ia dengan barang yang mengkhabarkan olehnya Nabi sallallahu alaihi wasallam akan dia daripada Allah Ta'ala, yaitu segala khabar kemudian daripada mati. Iman geutanyoe ka lheueh na ladôm, yaitu mengerti sifat-sifat yang wajib pada Allah, mustahil dan harus, wajib pada Rasul, mustahil dan harus. Nyan ata nyan hana geuteurimong meunyoe gohlom tapeucaya peue nyang geupeugah lé Nabi teuntang hal-hal nyang akan geutanyoe alami seuteulah geutanyoe maté. Di antaranya, bermula permulaan yang dikhabarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam kemudian daripada mati itu, yaitu soal Mungkar dan Nakir. Tanyoe watée lheueh geutanom. Tapi geupeugah lam kitab, watée leupah woe, ka lheueh tanom, ka lheueh, meunyoe cara Ahlussunnah wal Jamaah na talqin. Lheueh talqin na meudoa lom, meulhèe ploh goe trok bacaan Suratul Ikhlas, lheueh nyan beudôh woe. Watée ka hana lé ureuëng, barô trok malaikat Mungkar dan Nakir geudak teumanyong. Sinoe kheueh geupahami alasan untuk beuquran sabe sampai trok Jumat, karena Jumat uroe pré, malaikat hana keureuja, hana teuhah kantô, adakala trok 7 uroe 7 malam. Na cit nyang trok 44 uroe 44 malam. Dalam istilah bahasa geutanyoe, yoh ubeuet lôn na dalam bahasa kamoe daerah Aceh Utara, meuruang. Na tom neudeungoe, na ureuëng tuha? Kadang Pidie laén lom. Jinoe ka gasa bacut, keumiet kubu. Sehingga dipertanyakan keupeue takeumiet. Peue na ijak-jak kubu nyan, takot ijak óh laén jitreun lam krueng teuk. Sampai payah keumiet. Sebenarnya kon keumiet kubu. Meudoa keu ureuëng nyang ka meuninggal, karena malaikat barô geujak teumanyong watée hana lé ureuëng di ateueh kubu. Maka na nyang geupeutrok uroe Jumat, karena uroe Jumat hana geutamong dan malaikat hana dendam. Meunyoe polisi nyan didam di peraturan polisi ateueh jalan raya nyang jeuet lét, kendaraan nyang hana sép surat. Nyoe ka itamong jurông han jeuet lé, nyoe kon rumoh geutot. Ada malaikat polisi hana tasusah ateueh. Nyoe karena manusia hék teubacut. Nyan mungkin, payah tapeukét mungkin kadang sikon asal usul sebab meudoa lheueh ureuëng meuninggai di kuburan. Bék geutamong malaikat. Karena barô geutamong watée hana lé ureuëng ka habéh woe. Meunyoe ladôm meuninggai uroe-uroe Seulasa, beungoh Jumat ka geupiôh, karena Jumat hana geutamong dan hana geuriwang uroe Sabtu, hana lé tugaih kan untuk jak periksa. Na cit nyang geupeutrok 7 uroe, na nyang 44 uroe. Nyan mungkin alasan na bak droe geuh maséng-maséng. Nyan kheueh pakon teujadi sebahagian ureuëng tanyoe na keumiet kubu, meuruang atau meudoa baca Quran di ateueh kubur. Meunyoe ureuëng nyang hana iéleumé trok keunan, nyan jinoe ka geubalek, barokon pidato lakée meuáh lheueh seumayang. Jinoe pidato lakée meuáh lheueh geutanom manyét. Karena bék na talkin dan bék na meudoa. Saban lagée lheueh seumayang suboh digantoe ngon ceuramah, bék na ureuëng meudoa dan bék na ureuëng meuratéb. Nyan droeneuh ho neudong-neudong hana masalah. Ulôn peugah mantong. Ya? Talkin manyét bék na, meudoa bék na bak kubu digantoe deungon pidato lakée meuáh nyang biasa jih lheueh seumayang. Seumayang suboh geulantoe meuratéb, geulantoe meudoa lheueh seumayang, ceuramah suboh. Nyan neutanyong bak awaknyan, na masa Rasulullah? Bék nyang bagah that keu geutanyoe bid'ah mandum, awaknyan hana sang hai. Nyang bacut-bacut mantong, han jeuet brat-brat that. Soe Mungkar dan Nakir? Ci tulak ukeue lom. Yaitu dua malaikat yang sangat hebat. Keduanya itu lagi menakuti ia. Ia teuh watée takalon. Karena malaikat na geubri keukuatan lé Allah untuk tasyakkul. Tasyakkul membentuk rupa yang berbeda dari rupa yang asli. Di segi nyan na wajah serupa antara malaikat dengan jin. Tetapi beda. Meunyoe malaikat rupa nyang gét-gét, meunyoe jin rupa-rupa yang menakutkan. Dan untuk jipeurupa droe ngon Nabi Muhammad, nyoe hana trok keukuatan keunan. Maka meunyoe talumpoe Nabi, nyan hanjeuet han musti Nabi, hana mungkin jin. Tapi meunyoe talumpoe ureuëng-ureuëng laén nyang kon Nabi, mungkin nyan jin jipeurupa droe dengan rupa ureuëng nyang tertentu. Jadi malaikat Mungkar dan Nakir di saat geujak soal geutanyoe dalam kubur, rupa asli, menakutkan. Peue buet geuh? Ia yang mendudukkan ia akan mayit yang di dalam kuburnya. Nyang geutanyoe ka gét geubungkôh lé Teungku Imum. Trok keudeh, trok malaikat geupeuduek. Akan duduk yang betul, kon singét cot, mempunyai roh dan jasad. Ka udeb lom trok keudeh. Na roh, na tuboh. Inoe ka maté teuh. Maka pertanyaan keduanya akan mayit itu atas keesaan Allah dan atas risalah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Geuteumanyong dua hal yang pokok tentang Allah dan tentang Nabi. Dan berkata keduanya bagi mayit itu dengan katanya, "Man rabbuka? Wa ma dinuka? Wa man nabiyuka?" Artinya, siapa Tuhan kamu, dan apa agamamu, dan siapa nabimu? Maka menjawab mayit yang dapat bahagia itu dengan katanya. Meunyoe geutanyoe mayit yang bahagia, tajaweueb, "Rabbi Allah, wa dinil Islam, wa Muhammad alaihi salatu wassalam nabiyyi." Artinya, Allah Ta'ala Tuhanku, dan agamaku itu Islam, dan Nabi Muhammad alaihi salatu wassalam itu, yaitu nabiku dan penghuluku. Nyan meunyoe geutanyoe bahagia, adak hana soe peurunoe, jeuet tajaweueb watée geutanyong. Dan hana peue-apa jinoe nyan. Bék teuk hana buet laén, ka na apa-apa nyang tanyan, hana payah. Cuma tacari jalan geutanyoe beurôh dalam keulompok hamba Allah nyang bahagia. Maka kareuna geutanyoe hana teuntée bahagia, geupeurunoe teuk lé Teungku Imum. Bahasa Aceh geukheun talqin. Na ureuëng nyang peureulée ayat, na ureuëng nyang peureulée hadih, kareuna meunyoe kamoe i dayah jeuet meuh ata nyan, cuma hana that kamoe jak peugah-peugah, kareuna nyang teupeubeuet ureuëng kon ayat dan hadis, hasil karya mujtahid daripada ayat dan hadis yang telah dirangkum menjadi kitab. Kareuna lagée ka biasa lôn peugah, huköm Allah keu geutanyoe muqallid adalah nas muqallad. Peue nyang geutuléh lé imum mujtahid, nyan keuh huköm Tuhan keu geutanyoe, nyang ata nyan sumber jih teutap ayat dan hadis. Na peureulée? Meunyoe ayat Quran, tapi bék neutanyong peue surat, peue lumbôi. Kareuna nyan hana geupeuhafai i kamoe di dayah. Ayat mantong geupeuhafai. Na lam Quran, pasti na. Cuma hana lôn tupat ilôn, neulok keudroe neuteuk. "Wa dzakkir fa inna dzikra tanfa'ul mu'minin." Peringati olehmu. Hana hinan keu ureuëng udeb. Hana hinan keu ureuëng udeb. Wa dzakir, peringati olehmu. Fa inna dzikra, maka bahwa sungguhnya peringatan itu memberi manfaat kepada siapa yang beriman. Hana geupeugah keu ureuëng udeb, hana geupeugah keu ureuëng maté. Mutlak. Meunyoe tanyoe beuet ilmu usul, ayat mutlak, bisa kepada yang masih hidup, bisa kepada yang sudah meninggal. Meunyoe ureuëng meuninggal nyan mukminin, keu hana ureuëng meuninggal takheun kafé tanyoe. Tanfa'ul mukminin. Peringatan itu bermanfaat kepada siapa saja yang beriman, hidupkah ia ataupun mati. Nyan alasan dalam Quran geupeurunoe ureuëng ka maté lam kubur tata cara menjawab soal Mungkar dan Nakir. Na peureulée hadih. Meunyoe hadih, "Laqqinu mautakum," talkin olehmu akan orang yang sudah mati daripada kamu. Sareh. Meunyoe sareh, bahasa geutanyoe peue? Gamblang, terang-terangan. Laqqinu, talkin olehmu, ajari olehmu, mautakum, akan orang yang sudah mati daripada kamu. Geuajari, geuyue talkin. Nyan hadih nyan, meunyoe mauta taboh makna hakikat orang yang sudah meninggal. Tetapi di dalam kitab dua talkin. Talkin di masa masih hidup tapi hampir meninggal, karena geukheun la ilaha illallah lé ureuëng udeb, bandua udeb mantong, lé ureuëng teuga geupeuringat ureuëng karab maté, bék tuwoe geuh kalimat yang terakhir. Karena hadis, nyoe ka hadis lom teuma, "Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhalal jannah." Jadi, mautakum, meunyoe na tabeuet kitab usul, nyoe ka ragu ulôn lé usul, aleh ma'ani, umum, majaz. Yaitu kalimat mautakum di dalam hadis tersebut bisa diartikan secara hakikat orang yang sudah meninggal ataupun majaz, orang yang hampir meninggal, belum meninggal tapi hampir meninggal. Jadi, ulama Ahlus Sunnah wal Jamaah, hadis nyan geuamai bandua boh makna. Makna hakikat yang sudah meninggal pun ditalkin, yang hampir meninggal pun ditalkin. Na ragu mantong. Na bék susah, tanyoe tacok ata ureuëng awai mantong, bék tacok ata ureuëng barô. Karena nyang geupuwoe barô nyan dudoe. Masa raja jameun, raja nyang beutôi, ulama nyang beutôi jameun hana lom na ata nyan. Maka dudoe trok ata nyan. Ka le peue nyang hareuem, ka le peue ibadat-ibadat nyang geubeuh lé ureuëng dudoe. Tanyoe tacok ata awai mantong. Peue nyang geukeubah lé ulama-ulama Aceh nyang awai. Ata adakala takheun ulama tuha jeuet cit. Nyan ka lôn bayang bacut teuntang asal usul talkin mait na lam Quran dan na lam hadis. Dan talkin bukon hanya lheueh meuninggal, karab meuninggal dan óh lheueh meuninggal. Karena geutanyoe kon teuntée ureuëng nyang bahagia mandum. Meunyoe bahagia geutuléh inoe hana payah peurunoe lé, jeuet geujaweueb keudroe geuh. Bermula malaikat Mungkar dan Nakir, dan soal keduanya itu yaitulah permulaan fitnah di dalam kubur yang melintangi ia. Kemudian daripada mati, yang wajib kita iktikadkan akan benarnya. Setelah geutanyoe masuk dalam kubur, halangan atau rintangan pertama yang meurumpok adalah pertanyaan malaikat dua droe bunoe. Wajéb tayakin. Nyan itamong dalam yu'minuna bil ghaibi, beriman kepada sesuatu yang gaib, yang hana deuh takalon, hana deuh tadeungoe, han jeuet tarasa dan sebagainya, wajéb tameuiman. Karena ata nyan ka geusampaikan oleh Nabi jameun kepada para sahabat, sahabat kepada para tabi'in, tabi' tabi'in, dan trok kepada geutanyoe jinoe. Wa ay yu'mina bi'adzabil qabri wa na'imihi wa annahu haqqun wa hikmatun wa adlun 'alal jismi war ruh 'ala ma yasha'ullah. Artinya, dan wajib kita percaya dengan siksa kubur. Bunoe geupeutamong soal Mungkar dan Nakir, permulaan fitnah dalam kubur. Nyoe na lom azab, siksa orang yang berbuat maksiat. Meunyoe geutanyoe masa udeb di dunia gadoh dengan buet-buet nyang maksiat terhadap Allah, buet nyang geularang lé Allah, akan mendapat siksa dalam kubur. Hinan phon kon dalam neuraka mantong, dalam kubur ka meurasa siksaan. Dan nikmatnya bagi yang berbuat taat. Meunyoe ureuëng nyang taat masa di dunia, le ibadat kepada Allah, boh wajéb boh sunat, merasa nikmat dalam kubur. Dan wajib kita iktikadkan bahwasanya siksa dan nikmat itu benar. Wajib taiktikad nyan nyoe lagée Nabi peugah dan na, dan yaitu hikmah Allah Taala, kebijaksanaan Allah, kon keugura-gura, dan adilnya siksa dan nikmat kubur, tanda adilnya Allah, yaitu atas jisim dan roh. Geutanyoe geupeuudeb lom, meunyoe dalam keuadaan maté hana teurasa eunteuk nikmat dan siksa. Geutanyoe na jisim dan na roh atas yang dikehendak akan dia oleh Allah Taala. Pakiban udeb geutanyoe di alam kubur nyan tergantung kiban nyang geukeuheundak lé Allah Taala. Nyang wajéb geutanyoe iktikad dan beriman na siksa dan nikmat kubur, dan nyang geusiksa dan nyang meurasa nikmat adalah tuboh dan roh. Pakiban? Ka payah até, hana tatu'oh. Nyang pokok na udeb dan na nikmat, na siksa dalam kubur. Geukheun udeb di alam barzakh. Hana makan, hana minum, hana jak u blang, hana meukah, hana sapeue deh. Tapi geutanyoe geupeuudeb lé Allah untuk dapat merasa nikmat dan siksa daripada kubur bunoe. Wa ay yu'mina bil mizani. Sang hana payah takheun bareh hari, hana ujian lé, keupeue bareh teuma. Taboh makna aju. Artinya, dan wajib kita percaya dengan mizan. Nyoe keuli lam kubu. Lam kubu ka habéh cerita siat, episod dalam kubur ka habéh. Nyoe episod nyang laén. Ka teungoh daripada kubur menuju kepada mahsyar. Mahsyar tepat ditentang, tapi kon nyan bumoe Arafah jinoe. Na nyang ka lheueh jak u haji, ka lheueh jak klik-klik di Arafah, nyan teuntang nyan singoh padang mahsyar, tapi kon tanoh nyan lé, ka gantoe deungon pirak. Bumoe pirak, mata uroe cukôp toe, ka lagée jinoe mata uroe di langét nyang keupeuet, buleuen di langét nyang peurtama, mata uroe keu keudeh. Singoh geupeugisa keu keunoe, manyang sihah lé di ateueh ulée geutanyoe. Bayangkan, mata uroe ka keu ateueh geutanyoe, sihah jiôh ngon ulée, diyueb bumoe jih pirak hingga reuôh meunurot dosa. Nyang paleng niet ék gato, nyang paleng le ék keutupong punyueng, sehingga ceumakée-ceumakée lagée ureuëng keuneuk buhuk lam reuôh. Nyan mulai teungoh dalam kubur akan na singoh mizan, yaitu neuraca. Basa Jawa, neuraca, céng. Pada hari kiamat, yaitu mempunyai Dua daun, satu lidah. Na tom kalon céng bak toko meuh nyang lagée nyan. Na teumpat peuduek euncin, na teumpat peuduek boh céng, na lidah i teungoh. Menentukan timang ngon hana timang. Dan sifat mizan itu pada besarnya bahwasanya seperti tujuh peutalah langit dan tujuh peutalah bumi. Nyan nyang ka gét. Raya that. Tujoh lapéh langét talheueh tasuson, nyang keubeh nan rayeuk siôn ôn céng. Tamah lom tujoh lapéh bumoe. Tujoh lapéh bumoe tamah tujoh lapéh langét. Tasuson-suson lagée kueh lapéh keunan, kueh lapéh talheueh lapéh-lapéh, tasuson teuk nyang keuduek rayeuk 14 kali tujoh langét tujoh bumoe. Ditimbang di dalamnya itu akan segala amal hamba Allah dengan kudrah Allah Ta'ala. Dan nyan, nam tupu beungkalnya. Pada ketika itu, beberapa miskal kadar zarrah, yakni seperti berat semut yang kecil dan seperti biji sawi, karena menyungguhkan bagi menyempurnakan adil Allah Ta'ala, dan ditaruh di dalam mizan itu akan segala suratan amal yang kebaikan seperti rupa yang baik di dalam sebelah daunnya dan yang nur. Maka ketika itu jadi berat ia dengan dia neraca itu atas sekira-kira derajat amalnya itu pada Allah Ta'ala dengan anugerah Allah Ta'ala, dan ditaruh akan segala suratan amal yang kejahatan seperti rupa yang sangat keji di dalam sebelah daunnya yang zulmah, yakni yang kelam. Ketika itu jadi ringan neraca itu dengan dia dengan adil Allah Ta'ala. Jadi nyang geutimang kon geutanyoe. Geutanyoe keu na malaikat dua droe, kiraman katibin, nyang meucatet amalan geutanyoe, boh amalan gét, boh amalan brok. Nyan kheueh hasil catetan malaikat nyan nyang geutiek dalam ôn céng. Ôn céng nyang rot uneuen untuk amalan keubaikan, nur, bercahaya, ôn céng rot wie untuk amalan keujahatan, seupôt, hana trang. Keu ureuëng geutimang, geutanyoe hana ék céng, nyang geucéng adalah surat amalan. Dan wajib kita percaya dengan bahwasanya adalah titian siratal mustaqim itu benar. Nyang ka selesai geutimang amalan, geutanyoe akan menuju titi siratal mustaqim. Wajib geutanyoe iktikeuet titi nyan na. Haba Nabi nyang peugah na titi siratal mustaqim benar. Dan yaitu titian yang lanjut atas belakang neraka jahanam. Bahasa Jawa payah cun, lanjut. Meunyoe bahasa geutanyoe, meulinteung. Lam uruek neraka jahanam nyang paleng di atas, di ateueh na lagée jeumbatan. 1000 thon tanjakan, 1000 thon sari, 1000 thon meunurun. Kon lagée tutoe biasa inoe. Nyang keujeuet mungken hinan dicok iéleumé awak peugét tutoe Arakundo. Tutoe Arakundo hana taméh. Ipupok meunoe. Ya, bak mupok meunoe, hana rhot lé u yup, maka tutoe Arakundo meu-ék bacut. Nyai icok iéleumé bak titi nuraka. Nyan meunyoe nyoe pih hana, kon pih hana masalah nyan. Oh, kalon. Padahal ia tajam daripada mata pedang dan halus ia daripada rambut, tergelincir dari atasnya segala kaki orang yang kafir dan segala orang yang munafik dengan hukum adil Allah. Titi sifeuet jih tajam, leubeh tajam daripada peudeueng. Halôh, leubeh halôh daripada ôk. Oleh nyan, nyang peurtama nyang rhot keu dalam neuraka Jahannam ureuëng nyang kafir, lagée Ahok. Oleh nyan, segala orang yang munafik, nyang peudeuh agama geusom kufur, hukum keuadilan Allah. Geuadab ureuëng kafir jatuh ke dalam neraka Jahannam adalah keadilan daripada Allah. Maka jatuh dengan mereka itu ke dalam neraka Jahannam itu, dan tetap atasnya itu segala kaki orang yang mukmin. Ya, meunyoe ureuëng nyang na meuiman, han teugelincir, han rhot dalam neraka Jahannam, teupat geujak bisa geulewati dengan anugerah Allah Taala. Maka dah dihalau akan segala mereka ke dalam syurga. Geuparoh. Meunyoe menuju ke syurga ada geuparoh pih jeuet cit. Makanya, hana payah intat lagée intat linto meunyoe menuju ke syurga, yaitu negeri yang kekal. Nyan hana teubiet lé. Ka lheueh di mahsyar, ka lheueh geucéng amalan, ka lewat titi siratal mustaqim, langsung masuk syurga kekal. Dan wajib kita percaya dengan haudil maurud. Na kulam. Kulam Nabi kheun. Na cit ureuëng peugah Krueng Kausar, bék neukheun-kheun Krueng Kal Kausar. Karena dalam Al-Quran, "Inna a'tainaka al-kausara." Kami berikan untukmu Muhammad akan Al-Kausar. Hana Krueng Kal Kausar, maté mama tu mbak tak tetek tengok. Salah alamat. Nyang na peusit Al-Kausar. Keuh likot khitab kepada Nabi, "Inna a'tainaka," kami beri untukmu Muhammad Al-Kausara, akan Kausar. Kon Kal Kausar. Nek lôn jameun lagée nyan kheun, hana geubeuet, geudeungoe-deungoe Krueng Kal Kausar kheun. Salah alamat tu. Wajib tameuiman na kulam Nabi, yaitu telaga Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, meminum daripadanya oleh segala orang mukmin dahulu daripada masuk mereka itu ke dalam syurga. Rupanya lheueh hék jak 1000 thon ék, 1000 thon saré, 1000 thon treun kan ka hék that. Piôh bak kafe Kausar. Haudil Maurud, kulam Nabi yang didatangi oleh semua orang yang beriman. Minum. Saboh cangkir tajép, silama-lama hana grah lé. Lam syurga hana payah jép ié lé, kecuali hawa. Jép kon kareuna grah, grah hana lé kareuna ka lheueh jép ié kulam Nabi. Jép lam syurga kareuna hawa, kon jép kareuna grah. Dan kemudian daripada melalui mereka itu akan titian siratal mustaqim. Lewat titi piôh bak Haudil Maurud, jép. Barang siapa meminum daripadanya satu teguk, niscaya tidak ada dahaga kemudiannya selama-lamanya. Kon saboh cangkir rupanya, salah lôn. Saboh teguk mantong tajép, han grah lé selama-lamanya. Nyan bèk susah teuk, ka hana teumeung jép ié dalam syurga, jép lom, tapi kon kareuna grah, kareuna keinginan, meuheuet, hawa. Peue-peue nyang hawa jép lom lam syurga nanti. Lintangnya itu sekira-kira perjalanan sebulan. Linteung kulam Nabi nyan sibuleuen tajak. Dan airnya itu terlebih putih daripada air susu. Putéh that, leubeh nibak ié susu putéh, dan terlebih manis daripada air madu, leubeh maméh daripada ié unoe. Pada kelilingnya itu beberapa kendi, bilangannya itu seperti bilangan bintang di langit. Thang kendi nyoe glah. Seukeuliléng kulam Nabi geupeuduek cangkir, geupeuduek glah. Mungkin geukheun kendi dalam bahasa Jawoe agak rayeuk-rayeuk. Karena geutanyoe kon lagée tuboh jinoe ubeuet-beuet, pruet tubé ôk, saboh glah ié habéh, iju jieb lapan boh glah siuroe. Keunan trok beurita, lapan boh glah iju jieb ié siuroe. Meujra teuk bak tatoh ié. Puléh hana cit. Sibuleuen peurjalanan, glah dum le bintang di langét. Di dalamnya itu dua penjuru, pancuran, ka salah lom. Di dalamnya itu dua pancuran yang tertuang keduanya itu ke dalamnya dari telaga Kausar. Pipa. Dari Mon Kausar na pipa dua boh, teubiet ié daripada Mon Kausar kepada Haudil Maurud. Jadi, ié dalam kulam Nabi sumbernya daripada Kausar. Kausar Mon. Teulaga keunoe nyoe teulaga, teulaga basa Jawoe Mon, dari Mon Kausar geualirkan ngon pipa ke dalam kulam Nabi. Dan wajib kita percaya dengan hisab. Na geutotal amalan, yakni dikira-kirakan segala amal makhluk di dalam akhirat, baiknya dan jahatnya, dan bersalah-salahan segala makhluk itu di dalam hisabnya kepada sangat diberati hisabnya itu, setengah kepada mudah hisabnya, dan setengah manusia kepada dimasukkan ke dalam surga dengan tiada hisab, yaitu orang yang muqarrabin. Di antara yang wajib tameuiman lom, termasuk meuiman dengan sesuatu yang gaib, uroe kiamat na geutotal amalan. Na tilang, ya, tilang zebra, operasi zebra. Uroe kiamat na cit. Persis lagée di dunia, sabab perbandingan apa yang akan terjadi uroe akhirat lagée di dunia cit. Na nyang ipeuriksa SIM mantong, hana itanyong STNK, ka yue jak aju. Na dua-duanya itanyong. Ban beureh yue jak aju. Na ka beureh ban dua pue jan jikeureuléng ponten hana. Kaya kaca pion hana siblah. Nyan brat peumeriksaan. Na nyang ringan. Uroe akhirat na cit, na nyang brat, na nyang phui. Na kadang-kadang nyang masuk ke dalam syurga tiada hisab. Lagée inoe cit kana sidroe-droe, mungkin ka itanda moto lôn BK 9 OR. I luwa ju nyan hana tatanyong abu. Abu hana sulet. Kon lagée abu dapée ya. Abu dapée ya hana peunan surat ka maté mantong geumeme ju moto. Nyoe abu hana. Begitu ka habéh tanggai tajak uroe laju. Karena malée teuma idrop, ibak awaknyan pih malée teutok, ka meusapat dua boh malée na. Nyan bi ghairi hisab. Tapi Aceh Pidie ngon Bireuen nyang u luwa na that ituri lom. Jeuet cit, ka glah dua boh kabupaten ilée kan? Meunyoe Aceh Rayeuk payah tameungon ngon polisi mupep-pep na bagah glah tu. Payah tatabik keu nyan ilée. Na nyang bi ghairi hisab. Teuh ureuëng nyang tamong syeuruga tanpa hisab, muqarrabin. Ureuëng nyang ka toe that ngon Allah. Pakon toe? Karena le that geuibadat ibadat nyang sunat. Nyang keujeuet tanyoe bék tasimpan ibadat nyang fardu mantong. Karena ibadat fardu lagée modal bak surah ureuëng meukat. Nyang laba adalah ibadat nyang sunat. Nyang gasa-gasa ilée mantong, yoh gohlom leuhô dua rakaat, lheueh leuhô dua rakaat. Meunyoe ka ék lom beuna duha, meupeuet rakaat, dang-dang ék lapan rakaat, teungoh malam, watée sakét ié, bék bak watée laén tabeudôh. Bék taéh lom, teu jeuem poh 4, ha, seumayang lé dua rakaat, nyan taéh lom, bék poh 10 tabeudôh. Poh 5.30 beudôh lom seumayang suboh. Nyan teugolong dalam ureuëng nyang ka deukat ngon Allah, pri hisab, hana keunong tilang operasi zebra. Maka ditanya oleh Allah Ta'ala akan seorang yang dikehendakinya itu. Ya, ladôm geutanyong, ladôm dan ditanya daripada anbiya, daripada menyampaikan akan risalah. Para nabi geutanyong, ka lheueh tasampaikan risalah kepada hamba lôn mereka, dan ditanya daripada orang yang kafir, daripada mendustakan ia akan segala rasul. Bak kafé karena han peucaya rasul geutanyong cit, rasul ka lheueh lôn kirém keupada awak droe keuh, teutapi droe keuh han ka patéh, ka peugah rasul nyang sulet. Dan ditanya daripada orang yang mubtadi'ah, daripada iktikad Ahlus Sunnah dan Jamaah. Geutanyong bak awak nyang hana saban ngon geutanyoe. Geutanyoe iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah, tauhid geutanyoe iktikad 70. Di awaknyan asma wa sifat, rububiyah dan uluhiyah. Geupareksa nyan. Peue tauhid di kah? Oh, ilôn tauhid. Soe droeneuh? Ibnu Taimiyah, rububiyah, uluhiyah, asma dan sifat. Nyan lam pageue geuyue jak aju. Bak geutanyong, "I kah peue tauhid?" "Oh, ilôn ata Abu Hasan Asy'ari dan Abu Mansur Maturidi." Iktikad 70. Itamong dalam iktikad 70 nyang teungoh tabaca nyoe. Percaya, percaya, percaya kepada dalam kubur, di hari kiamat, hisab, titi, syurga dan neraka. Nyan. Nyang keuhinan lheueh geutanyoe sang. Meunyoe hinoe talo teuh. Eh? Han lheueh geutanyoe hinoe talo teuh. Nyang keudeh talo ureuëng nyan tentang mubtadi' dan iktikad Ahlus Sunnah wal Jamaah, dan ditanya akan orang yang muslimin daripada segala amalnya. Ubena amal-amal geutanyoe nyang tanyoe kerjakan hinoe di dalam dunia mamandum geupeuriksa. Ka 40 minit. Ka jeuet nyan ilée. Karena na acara tambahan malam nyoe. Na meudoa, na zikir.